Аибашьра аналагаз даара ибзианы исгәалашәоит, исхыҵуан 10 шықәса. Усҟантәи аамҭа азыҳәангьы схы зынӡа ихәыҷны исшьаӡомызт, хәыҷык сдузшәа снарбон, аха уажәы схәыҷқәа санрыхәаԥшуа, еилыскаауеит шаҟа схәыҷыз. Исгәалашәоит авертолиотқәа шыԥыруаз, саб ашәақь шьҭыхны дышцаз, дыҩны, зегь шеизаз, ахысыбжьқәа. Нас убыс Кәтол ҳалахан ҳаан ҳара, аибашьра цон зехьынџьара, Лабра ргеит, Тамшь, Кындыӷ, Ҭоумышь зегь рыблит. Даара ицәгьан, ахысыбжьқәа аналагалак, иаразнак ҳҽаҳҵәахуан, аҵәыуара ҳалагон, ҳаҩнгьы аснариадқәа ақәшәеит знык, ҩынтә. Нас иҟалеит атрагедиа ду, декабр 14, убраҵәҟьа саншьа дыблит, санду аҩны дыҟан. Санду ус лҳәон, абри сԥа инышәынҭра мбакәа сыԥсыр ҳәа сшәоит, есымша дҵәыуон, дҵәыуон. Убри ашьҭахь убыс илгәырҩон убри зегьы лара, илыӡбеит Гәдоуҭаҟа ацара. Гәдоуҭаҟа саҳәшьеи сареи ҳалгеит, авертолиот ала ҳаԥрит. Раԥхьа Гәдоуҭа ҳаҟан, нас Гәдоуҭантәи Пицунда, Пицундантәи Гагра ҳаҟан, ҳан даҳбомызт, ҳаб даҳбомызт, сашьа хәыҷы уа Кәтол сҭаацәа дрыцын. Ҳшыхәмаруаз исгәалашәоит, сан лаҳәшьа ҿылҭит аибашьра нҵәеит ҳәа. Убысҟантәи агәырӷьара, еиҳарак ҳгәырӷьон абри аибашьра ахьынҵәазгьы ҳаигәырӷьон, аха еиҳарак ҳани ҳаби ҳбоит, ҳашьа хәыҷы даҳбоит ҳәа убри акәын гәырҩас иҳамаз. Аха уажәы сара еилыскаауеит аибашьра аилгара, аиааира шаҟа хҭыс дуз, шаҟа иҵаулаз, шаҟа агәырҩа ацыз, шаҟа ихадаз Аԥсынра азыҳәан, ажәлар рзыҳәан. Исгәалашәоит, аҩныҟа ҳандәықәла, адырҩаҽныҵәҟьа сани саби ааит, аҩныҟа ҳандәықәла, Аҟәа ҳалсны ҳанцоз Кәтолҟа, ибылны игылан атанкқәа рацәаны, џьарак-ҩыџьара аԥсцәа былны, схәыҷын, аха даара ибзианы исгәалашәоит убри, аԥсцәа былны иахьаважьыз. Аҩны ҳааит, аҩны ҳахьааизгьы ҳаҩны ԥҽын, еибгаз ҳәа акагьы ааӡамызт. Абыржәы есышықәса сдухо саналага инаркны, аибашьра ахҭысқәа саб ианеиҭаиҳәо, мамзаргьы ателехәаԥшрала санахәаԥшуа, есымша сҵәыуоит. Аҵәыуара саналагалак схәыҷқәа ирҳәоит, бызҵәыуои, мама, бызҵәыуои ҳәа иалагоит, са ирзеиҭасҳәоит сызҵәыуо. Са исҭахуп схәыҷқәа ирымбарц ҳара иаҳбаз, уаҳа аибашьра ҟамларц, аиааира мшқәа ҟалозар, уи аибашьра иазымкызарц.